Helo, Carwyn dwi, a dwi yma heddiw i ddeu stori wrthych chi. Mae'n stori sy'n mynd â ni nôl dros 150 o flynyddoedd yn ôl. A mae hi'n stori am ddyn o'r enw William Jones. A mi o'n i'n byw yn y Bala, jyst tu allan i'r Bala, dweud y gwir, ar stad Rhiwlas. Ac o'n i'n byw yn fanno efo fy nheulu. Mi o gen i wraig o'r enw Catherine, mi o gen i ferch fach dyflwydd oed o'r enw Mary, a hefyd babi bach o'r enw Jane. A mae Catherine a fi yn gweithio yn galed iawn ar y fferm. Ond mor galed da ni'n gweithio, da ni dal yn deulu tlawd ofnadwy. Bilia di'r rhain, po math o filia. Bil y groser, bil y melinydd, bil y gof. Ac ar ben y bilia yma i gyd, da ni hefyd yn gorfod talu rent i'r sgweiar lleol fod yn landlord ni. Mr Richard W Price di enw fo. Chi be, mae o'n ddyn cas ofnadwy. Nes i weld o, wrth dwytha. Mr Price, o'n i'n gobeithio fes chi'n gadael i fi hela ar eich tir chi. Hela gwningod, neu falle bach y bysgota, unrhyw beth allai ddefnyddio i roi bwyd ar y bwrdd. Na, dim ond fi sydd yn cael hela a physgota ar y tir. Fysa chi'n fodlon i fi dorri un coeden ar eich tir chi? I mi o leia cael coed tân at ei gilydd a chadw fy nheulu yn gynnes. Na, dim ond fi sy'n cael torri'r coed ar y tir. Felly, dwi ddim yn cael hela ar eich tir chi? Na. Pysgota? Na. A dwi ddim yn cael torri un goeden? Na. Mae'r landlordiaid yma yn gwneud un flin ofnadwy. Maen nhw jyst yn gwneud y rheolau i hunain i gyd i fyny, tra dwi, y dyn cyffredin, yn gorfod dioddef. Sgyn i ddim hawliau. Os dwi'n dadla efo Mr Price, mae ganddo fo wedyn yr hawl i'n taflu ni allan o'n cartref. Mae'r sefyllfa yn ddifrifol gyfeillion. Hei, mae yna hysbyseb yn y papur newydd am y wladychfa Gymreig. Ia, dwi'n cofio ryw nidog dod i'r capel i sôn am hyn rhyw chydig wsnosan ôl. Be oedd ei enw fe eto fyd? Michael D. Jones. Ond mae Patagonia mwy neu lai ochr arall y byd. 7,000 o filltiroedd i ffwrdd. A mae o'n rhan o'r ariannyn. Mae'r ariannyn yn enfawr. A be mae Michael D. Jones yn ddeud ydy, mae Llywodraeth Patagonia yn fodlon rhaid 100 erw o dir i ni'r Cymru am ddim. A mae o'n dir da, tir ffrwythlon ydy ddo. Ia. A mae'r tywydd yn braf ac yn iachus. Wel, newyddion gwych i fi fel ffermwr wrth gwrs. A mae yna ddefaid ym Patagonia. Wel, gwych. Allai gneifio'r defaid a gwerthu'r gwlân hwnnw wedyn. Ia, faint mae o'n gostio 36 punt am docyn teulu sydd yn lot fawr o bres. Ac eto mae o bint yn rhatach na rent dwi'n gorfod dalu i'r sgweiar cas bob blwyddyn. Dim ond 53 punt dwi'n ennill fel arfer mewn blwyddyn gyfa. Sy'n yng ngadael i fo be, 16 punt i fwydo teulu o 4 am flwyddyn gyfa sydd ddim yn lot o bres na di. Ond 7,000 o filltiroedd. Dwi roi teithio 7 milltir, heb sôn am 7,000. A mae yna siawns go dda na i byth weld fy nheulu eto. Mae o yn benderfyniad enfawr i wneud gyfeillion. Ond mae Catherine a fi wedi penderfynu bod ni am fynd i Patagonia. Felly mae rhaid pacio, yn does? Wan ta, o pawb oedd yn mynd i Patagonia yn cael crat fel hyn i gario eu pethau. Rwan ta, yn fy nghrat i, mae gen i ddillad, wrth gwrs, mae'n rhaid i gael dillad. Offer gwnïo, felly os dwi'n cael twll yn fy nhrwsys neu fy siaced, allai drwsio'r dilledyn hwnnw. Copi o'r Beibl, nath pawb fynd â un a hein efo nhw. A hefyd, llun o fy nheulu i gofio amdanyn nhw. A i fod yn holl onest, dyna fo. Dwi wedi gorfod gwerthu bob dim arall oedd gen i mwyn talu y 36 punt i fynd i Patagonia rwan ta. Da ni'n hwylio i Patagonia o harbwr Lerpwl sy'n rhyw 60 milltir i ffwrdd o'r Bala. Dyma chi antur.
Ar ôl diwrnod cyfa o deithio ar geffyl a throl, mi oeddwn ni wedi cyrraedd harbwr Lerpwl. A mi oedd harbwr Lerpwl yn newydd sbon yn 1865. Yna bobl ym mhob man yna. Rwan, o'na 152 o bobl fel ni yn teithio i Batagonia ar long o'r enw The Halton Castle. Da chi'n gwybod pa mor hir fi ni'n aros am yr Halton Castle? Mis cyfa. Mis. Ac yn y mis hwnnw, oedden ni'n gorfod talu am lety a talu am fwyd. Ac ar ôl prynu'r tocyn, mae gen ni ddim lot o bres ar ôl o gwbl. Ond, chwarae teg i Michael D. Jones a'i wraig, nath nhw sortio pethau allan. Ac ar ôl mis, dyma'n llong ni'n cyrraedd. Y Mimosa. Rwan, llong oedd yn arfer cario te oedd y Mimosa mewn gwirionedd, nid pobl. Ond mi gafodd ei addasu fel bod hi'n medru cario pobl. Ac felly, ar yr 8 ar 20 o fai 1865, dyma osod baner y ddraig goch ar fast y Mimosa. Ffarwel, Lerpwl! Ffarwel, Gymry fach! Ffarwel, deulu a ffrindiau annwyl. Mae'n daith hir iawn i Batagonia, felly dwi'n ysgrifennu chydig bach yn fynyddiadur. Mae hi bellach yn Fehefin y cyntaf. Mae wedi bod yn teimlo bach yn sâl hyd yma, ond heddiw, mae'r môr wedi tawelu ac yn ymestyn yn ddiddiwedd o mlaen ew. Na chi olygfa. A dwi wedi dechrau bwyta eto hefyd. Teimlo bach yn well rwan. Mae sefyllfa'r bwyd reit wael. Da ni'n cael un darn o fara fel hyn bob dydd. Mae'n dybacach i ddarn o bren. Dwi'n gorfod bita hwnna. Ond o leia dydw i ddim yn gorfod yfed sydd lemwn. Mae'r criw i gyd yn gorfod yfed sydd lemwn i atal afiechydon fel sgyrfi. Mae hefyn yn 9. Da ni wedi bod ar y llong am bron i bythefnos rwan. A mae sawl person wedi bod yn sâl ar y daith. Dyma'r diwrnod tristaf hyd yn hyn. Wrth i ferchfach dyflwydd oed o Fangor farw. Yr 11 o Fehefin, Mehefin 11. Dyma fi ar y dec eto, yn edrych allan ar y môr eto. Dechrau ddiflasu rwan. Ond heddiw, mi o'na achos i ddathlu, achos mi gafodd na fabi ei eni i Mr. a Mrs. John Jones. Ac i ddathlu, yn lle darn o fara, heddiw, mi gawson ni 2 ddarn o fara. Ond, nath Mary mi ddim bwyta lot heddiw, ddim yn teimlo'n dda. Mehefin 15, Mehefin 16. Wel, mi o'na gynnwrf ar fwrdd y Mimosa bore yma, wrth i'r capten alw'r merched i gyd at ei gilydd, achos oedd o'n meddwl bod o leia un ohonyn nhw efo llai pen. A be oedd y capten yn awyddus i wneud mwyn datrys y broblem yma oedd torri gwella merched i gyd i ffwrdd. Wel, dyma na sgrechian a phrotest gan rieni rhai o'r merched yma. Nes yn diwedd, oedd y capten benderfynu peidio torri gwella y merched i gyd i ffwrdd. Ar yr amod bod pen pob un yn cael ei archwilio am llai pen. A wyddoch chi be? Nath nhw ddim ffeindio llai pen ar un o'r merched. Felly, lot o ffys, am ddim byd yn diwedd, capten. Wel, mi oedd hi'n ddiwrnod cyffroes iawn ar fwrdd y Mimosa heddiw. Mi o'na seremoni briodas yn digwydd. Llongyfarchiadau mawr i William Hughes ac Ann Lewis. Gorffennaf 6 ar 20, Gorffennaf 26. Mae hi bron yn ddeifis ers ni adael harbwr Lerpwl. A heddiw oedd y diwrnod oedd y capten wedi deud, ella fysa ni'n gweld tir Patagonia am y tro cynta. Felly, be ddigwyddodd, mi ath y lookout i ben y mast efo'i delisgop i weld os oedd y capten yn gywir. Oedd yna lle oedd ni, i'r teithwyr, yn gweiddi i fyny ac yn gofyn, "Lookout! Lookout! Ydych chi'n gallu gweld tir Patagonia?" Ac yn wir i chi, mi oedd o. Oedden ni bron iawn a chyrraedd Patagonia. Gorffennaf yr 8 ar 20, Gorffennaf 28. Mae'r llong yn bwrw angor
ar lannau Patagonia. Da ni wedi cyrraedd. Ac mae'r teithwyr eraill i gyd wrth i boddau. Ond tristwch sy'n llenwi'n nghalon i a chalon Catherine. Achos ar ôl bod yn sâl am bron i fis ar fwrdd y Mimosa, mi fuodd Mary bach ni farw. A thrist iawn oedd yn diwrnod cyntaf ni ym Patagonia wrth i ni ei chladdu. Hi oedd y teithiwr cyntaf i gael ei chladdu ar dir Patagonia. Ac i wneud pethau'n waith, chydig ddyddiau wedyn mi gafodd Jane y babi union yr un salwch ei chwaer. A mi fuodd hitha hefyd farw. Bod hi'n haf nôl adra yng Nghymru, oedden ni wedi glanio ym Patagonia reit yng nghanol y gaeaf. Ac oedd Michael D. Jones ddim di rhybuddio ni am hyn o gwbl. Oedd hi'n oer, oedd hi'n lyb, a'r gwynt yn brathu trwy'n dillad ni. Ac oedd ddim hanes o'r tir ffrwythlon oedd Michael D. Jones wedi addo. Dim ond tir sych, di groeso am y gwelwch chi. Ond oedden ni'r Cymru yn benderfynol o wneud i hyn weithio, felly be nathon ni? Nathon ni hel yn pac a theithio rhyw 30 milltir i fewn i'r wlad. I rwla o'r enw Dyffryn Chubut. A be nathon ni ar ôl cyrraedd Dyffryn Chubut oedd adeiladu canlesi. Y pwrpas y canlesi yma oedd arwain dŵr yn syth o afon Chubut i'r tir sych, ac yn raddol oedd y dŵr ffres yr afon yn troi'r tir sych yn dir da, ac oedden ni wedyn yn gallu ffermio yn llwyddiannus ar y tir yma. Ond, pan nathon ni gyrraedd Dyffryn Chubut gynta, nathon ni sylweddoli yn sydyn iawn fod yna bobl eraill yn byw na yn barod. Ac oedden ni ddim yn disgwyl hyn, chwaith. Yr Indiaid oedd y bobl yma. Ac yn naturiol, oedden ni ddim yn gwybod os oedd yr Indiaid yn bobl neis neu beidio. A'r un peth, oedden nhw ddim yn gwybod os oedden ni, y Cymry, yn bobl neis ei peidio. Ond ar ôl amser byr, nathon ni sylweddoli bod ni'n gallu cyd-fyw. A be oedd yr Indiaid yn dda iawn am wneud oedd hela. Hela anifeiliaid i gael bwyd. Y rhai o'r anifeiliaid oedden nhw'n hela oedd cath wyllt y mynydd. Un arall oedden nhw'n hela oedd armadillo. A hefyd oedden nhw'n hela'r anifail yma. Mae'n debyg i lama neu alpaca, ond guanaco ydy enw'r anifail yma. Ac ar ôl hela'r anifeiliaid yma, oedd yr Indiaid yn rhoi nhw i ni'r Cymru i fwyta. Rwan ta. Ydych chi'n gwybod faint o bres oedd yr Indiaid isio am yr anifeiliaid yma? Wel, yn syml iawn, dim pres o gwbl. Na. Be oedden nhw isio yn lle'r anifeiliaid oedd bara. Achos, wrth gwrs, oedd yr Indiaid erioed wedi bwyta bara yn ei bywyda o'r blaen. Ar y munud nathon nhw flasu bara y Cymru, oedden nhw wrth i bodda. A wyddoch chi, be oedden nhw'n galw bara? Bara. Ia. Oedden nhw'n licio fo gymaint, oedden nhw ddeud o ddiwaith. Ymhen amser, mi sefydlodd Catherine a finna fferm yn hunain o'r enw y Bedol. Mi gason ni fwy o blant, gason ni 6 o blant i gyd. Ac ar ôl hynny, Patagonia oedd yn cartref ni. A fuon ni erioed yn ôl i Gymru. A dyna ni, hanes William Jones. Rwan ta, mae yna bobl sydd yn byw ym Patagonia hyd heddiw sydd yn siarad Cymraeg, bod nhw'n byw 7,000 o filltiroedd i ffwrdd. A maen nhw'n falch iawn o'i gwreiddiau Cymraeg. Mae yna ysgolion Cymraeg yno, a maen nhw hyd yn oed yn cynnal eisteddfodau. A bob blwyddyn, ar Orffennaf, yr 8 ar 20, maen nhw'n dathlu gŵyl y glaniad i gofio am rheini fel William Jones aeth drosodd o Gymru i Patagonia yn 1865.